Настоятель церкви в Любани, вы знаете, наверное. Некалі я быў тут пробашчам года два таму, проста да мяне звярнулася Ірына і кажа, што ёсць людзі, которые, ну, саромеюцца у час поста удзельнічаць у танцах і у спевах. І што можа сказаць царква наконт гэта, я уже ад царквы могу сказаць то, што, ну, забараняецца только ладзіць вяселле у час поста. А так і заўсёды і народзіны, і проводы ў армію, і нейкія сустрэчы, они у нас у культуры заўсёды суправаджаліся чым? Песня першая, потым танцамі. А наконт поста Святое Писание што кажа? Калі хочаш папасціцца, то памаж волосы сваім елеем. Вот. Прыгожа апраніся, зрабі радостное лицо и не будь, как это сказано, явися перед Богом постящимся тайно, и Господь, видя тайно, воздаст тебе явно. Вот. Поэтому, кто сомневался, сомнения откиньте и удзельнічайце. Слава Богу! Дзякую. Дзякую. Ну, быў пад уражаннем і зараз паеду за дзецьмі сваімі. Що ти Да, привезти? привезу. Ну, после службы приеду одразу. Да. Так. Вітаємо.